bingi kujambira mina mawina amakhala mizimu era mukholero kuthamanga amene wapansi pa unduna wanu. Ine ndine wosangalala kwambiri zimene atichitira president. Ndikudziwa kuti izi a president amachita ndithu makamaka kumbali ya masewera. Takhala tikubwera kunoko ku State House a president kutiyitana matimu athu akachita bwino komanso akakhala kuti mwina ali ndi zochitika a president amayitana achinyamata awo kuti afike kuno afunire zabwino pamene akukonzekera mwina kukapanga participate mu nkhani za masewero osiyanasiyana makamaka amene akuyimira dziko la Malawi. Leronso ndine wachimwemwe kuti a president atikumbukiranso lero pamene achinyamata athu amene akukatenga nawo gawo nkhani ya masewero a region 5 kuja ku Windhoek Namibia. Ndiye ndine wachimwemwe wothokoza kwa president kuti izizi ndizosowa. Mwina mawano ali nkamwa amakamba pa sodoniza madisi onera kuti achinyamata amene atenga kuchokera ku madera osiyanasiyana a mdziko muno mothandiza ndi amasa. Kumano timaona kuti boma la Malawi pansi pa president Razarus Chakwera alimbisa kwambiri ntchito ya zomangamanga. Zina mwa izo ndi ma stadium. Zimene zithandiza bwanji zimene zikamena zithandiza bwanji kweza luso la achinyamata ngati amene. Mukudziwa kuti nkhani za masewero kuli masewera osiyanasiyana dziko lonse lapansi, masewera a mitundu. Ndiye kunokonso ku Malawi timafuna kuti achinyamata athu azitenga nawo gawo mu masewero osiyanasiyana, different sports codes azitenga nawo gawo. Komano setback vuto limakhala kuti mabwalo kapena zipangizo zimene angamagwirise ntchito kuti azitenga nawo gawo ku masewero osiyanasiyana. Zimenezi Dr. Chakwera anaona ndithu kunena kuti pali kusowekera ndi chifukwa chake anazipereka kunena kuti iyayi ngati dziko tikuyenera kuti tilimbikise nkhani za masewera, tilimbikise kutukula achinyamata kuti miyoyo yawo ipite pasogolo makamakaso pogwiritsa ntchito nkhani za masewera. Ndiye ndi chifukwa chake tikumanga Griffin Sayenda, tili ndi Aquatic Sports Complex ku Blantyre, tili ndi Wanderers Stadium ku Blantyre, tili ndi Sochi tili ndi Zingwangwa Stadium imene ili a Bullets, kunzuzu kunzimba tili ndi Nzimba Stadium, kunzuzu tili ndi Zuzu Youth Center, kumwanza kuli stadium, kuzomba kuli stadium. Zonsezi zikumangidwa ndicho ulinga kuncheuso iliko inata yangosala kuti tisegulire. Zonsezi cholinga chake nchonena kuti tipitise pasogolo nkhani za masewera. Ndiye ndithokoze kuti president amene tili naye panopa ndi president amene cholinga chake ndichofuna kuti achinyamata miyoyo yawo ipite pasogolo pogwiritsa ntchito ngakhale nkhani za masewera. Mukuoneka kwambiri masomphenya Malawi 2063 achinyamata amene wathandiza kwambiri ntchito za masewera kuti zipite pasogolo mdziko. Achinyamata makamaka amene tili nawo panopo aonesa ndithu kunena kuti ali ndi chidwi chofuna kuti atenge nawo gawo ku nkhani za masewero komanso apitise pasogolo nkhani za masewero mdziko muno potumikira dziko lathu, poyimirira dziko lathu kuti ndi achinyamata 300 amene akutenga nawo gawo pa masewero a Region 5 kuja ku Namibia. Zimenezi zikuonesa kuti tili ndi achinyamata ozipereka komanso amene akufuna kuti dziko lathu lizikhala pamapo nthawi zonse. Kwa ena amene sanapeze nawo mwayi obwera kukhala gulu ngati imeneli muwalimbikisa motani? Kuwalimbikisa kwache nkonena kuti masewero ndoti azichitika chaka ndi chaka maiko osiyanasiyana. Kuteko 2022 tinali kuno ku Malawi inapanga host masewero a Region 5 mu November 2022. Ndi chikhulupiriro kuti imene chaka chinocho tikupita ku Namibia, chaka chinacho 2026 tikhalanso tikulowera kwina. Ndawuzidwa kuti ndi ku South Africa ngati sali Mozambique. Ndiye amene sanatenge nawo gawo chaka chino talimbikise kuti chaka chamawa amene asapezekamo amene momo, chifukwa izizi zikutengera zaka anawa zaka zawo sizikumapitirira 20 kutanthauza kuti amene zayamba atuluka ano mu age group ya 20 iyo ndi kuti chaka chamawa pafunika yena. Ndeti ndi chikhulupiriro kuti amasa mothandizana ndi amasa komanso a sports council tipanga identify achinyamata yena amene akatenge nawo gawo pa nkhani ya masewero a Region 5.
Minister, to those who are following us on MBC Radio 1 as well as MBC TV, tell us, what's this function all about? Well, this is a send-off ceremony hosted by His Excellency Dr. Razarus Chakwera here at Kamuzu Palace. And I am so grateful to His Excellency because this is what he has been doing all along. Whenever, as a sports sector, we have got a national team that is going to participate in some form of events, His Excellency invites us to wish us well, so that as we go with his blessings as a nation. And this time around, it is these young people, under 20, representing the country in Windhoek, Namibia, whereby they are going to participate in the sports activities at Region 5. And we are so grateful to His Excellency because this is what he has been doing time and again, encouraging young people, giving them his blessings. And whenever they come back, they have got medals, they have got trophies. He also invites them to congratulate them, to thank them for job well done. Noble, thank you so much. We may have you again later. Thank you very much. Please. Amene nditundi handuna ona zamasewero mdziko muno komanso za Chinyamata nditu aukizi nkadayo foto zapotoza ulendo makamaka wa Chinyamata amene walero tsiku lero amene akudzasanzikana ndi president dziko lino kuti iyayi fetu khatupita nditu ku Windhoek mdziko la Namibia kumwe tikachitetu masewero osiyanasiyana imati mutitsatira pa MBC Radio 1 komanso tu pakanema ameneyu wa MBC posiyeda pa president wa dziko lino akhaletu akufika ndithu mchimda chimenechi kuti ndithu awayankhule Anyamata amene walimbikitsa kuwapatsa mangolomera ndithu kuti iyayi endani bwino mukayimireso dziko la Malawi. Pano ndi mmodzi mwa Anyamata amene walithu amene ali pa ulendo umenewu choyambirira akutsatira bwinobwino a Malawi apa tikudziwe choyambirira. Zinanga ndine Chris Mili. Dzina chilonse bwinobwino? Chris Mili. Chris Mili. Yeah. Tatifuna ulendo umene ndikufunika bwanji komanso choyambirira timwina wachokera kuti? Ine ndachokera ku sport code ya volleyball. Ndimakhala ku Lilongwe konkuno. Chabwino. Yeah. Ma games amene ndofunika kwambiri kwa ife Anyamata cause sizoti angothera pa masewero tikukulisanso ubale ndi maiko ena ndi chinthu chofunika kwambiri. Ukuwalimbikitsa bwanji anzako enanso amene masewero amene a volleyball komanso masewero ena mdziko muno kuti nzofunika kwambiri kuti Anyamata matenga gawo masewero osiyanasiyana? Masewero amene ndaphindu kwambiri cause amachosa zinthu zochitachita zochuluka za Chinyamata masiku ano mowa chanchani zimachosa zimene zichakumbali plus iso masewero ndabwino amatha kuphunzitsa munthu cause school imapitisa patali komanso masewero amatha kupitisanso munthu patali. Mwina utenga mwina ngati ngotani faulero mukumana nda president lero chimwe chani chotani ngati gula Anyamata amene? Ndine munthu mmodzi osangalala kwambiri cause sinakumaneko nawo koyamba akakhala koyamba ndi chinthu cha mtengo wapatali ndipo ndikunyadira kwambiri. Simabwereko kuno? Kuno kusindabwereko. Azako ambiri sanabwereko? Asanabwereko. Nawonso ndokondwa nyuma? Nawo ndokondwa chimodzimodzi. Ngati volleyball mukonzeka bwanji kuyambira dziko la Malawi kumakhala mamendolo osiyanasiyana ameneko? Ife aku volleyball takonzeka kwambiri. 2022 anzathu anatenga bronze, ifeso tufuna tikayesese kuti tikatenge bronze pakakhale pochepera kwinako tikatha kukweza. Katokoza kwambiri. Nziko muso. Dzina lachonseja? Chris Mili. Amene ndi Chris Mili, Anyamata amene amasewera volleyball kuyimiranso anzake amenenso ali muno kufotokoza kuti ayi ati nkoyamba kubwera kuno kudzakumananso mwina kwaonanso a president ndi wachimwemwe kwambiri amalo anzake ena onse akuti anzawo ulendo wapitawo 2022 anapeza pa bronze ndipo akukonzekeranso kuti mwina akapeze mendulo yoposa pamenepa ndithu nde pano ndithu tidakalipo mpano ndithu kuyeza ndi osiyanasiyana amene apanga masewero osiyanasiyana pamene akukonzeka ulendo wa ku Region 5 ku Namibia. Pano tikudziwe ndi chamali. Dzina langa ndine Pempo Dachi. Pempo Dachi, umasewera masewero anje? Umasewera karate. Karate? Yes. Ndisunthe mbuyo mwina kapena muti menyapo judo? Hayi musaupe. Chabwino. Tatifuna kuzera makonzeka bwanji masewero amene karate kumene mupita ku Region 5? Takonzekera ndokha ndi makampu osiyanasiyana ku Blantyre ndi kunonso ku Lilongwe kubwera pamodzi kumaphunzira zinthu za nyuwani ndi zoti anthu tosefe enafe masport kodatu sitimadziwa. Tabwera kuphunzira ndi kukonzekera ma competition aku Namibia. Mwina tasuntha apa panje ndanena ndikopa kai mwina panje karate. Karate mene unaphunzira ku Malawi kapena unaphunzira kuti? Naphunzira ku Malawi, Amanda Karate Zen Malawi. Chabwino. Masera amene wawo kuno ku Malawi ulendo wapita uja munapanga nawonso Region 5? Ayi, kuno konkoyamba kupanga karate ku Region 5. Choncho ndinokonzekera bwanji pa ulendo umene ku Namibia? Tilokonzekera timapanga makampu ndikumakhala ndi ma training sessions kuti tizikapanga ma games bwino.
ndinene kuti amene akuphunzitsani masewera amene akalata amene wa kwenikweni kuti phindu lake nchani kwa iweyo ngati mtsikana kamanso ngati ku dziko la Malawi? Kwa ineyo ngati mtsikana ndikuphunzira ma self defense kuti munthu akandipange ine choyipa nditha kutani kuziteteza ineyo pathupi wanga. Ndi zinthu zabwino chifukwa palibe atsikana ambiri amene amapanga sport ngati akalati athuyi. Ndi nzosangalatsa kuti ine ndafika pano pa kuti point yofika kuti tikupita region 5. Muti apapa kuti uziteteza kwa wina lese kunjako kuti mmene waphunzirira? Nzotheka kwambiri. Kumakhala mabeloti amene mavala akalati zilipota tipakale pano kwa iweyo? Ineyo panopa ndine brown belt koma kuli mabelt osiyanasiyana pamayambira white kukathera pa black. Wadusa pati mabeloti amene wawamwesa kuti wamayambira white, black, brown? Ineyo okay amayambira white kusafika no pa yellow, orange, green, blue, purple, brown then black. Kutoko Amalawi ambiri amene akutsatira pa kuti kodi sayesera kumwina pang'ono pokha ndikhotika ntheke na aonere zimene zinachitikira aonera ezi chabwino alimbikitsena nzano inaso mwina amene amalephera panga ngati zimene zili kuna mbali ya self defense zofunika kwambiri. Mbali ya self defense na ulina kuti atsikana tiye ndituluke tiziphunzira kuziteteza kuti tikamayenda nsewu munthu atalichipangira chinthu cha chiwembu titha kuziteteza ndikubwera munthu olimba mtima. Unena kuti mwina mukuyenda paja kumponda mwendo kumbuyo? Ndithu zithatheka. Dzina ndi Pempho Dachi. Ayi mutha kuona nayenso ndikumwetera kwambiri foti nzolimbikitsa kwambiri mtsikana amene akambapo mbali ya ati Pempho Dachi ameneyo akamba zakalati masewera akalati mwina amene timadziwa taonapo mafilimu akunja ajina Jackson kuone ambiri amene takhati kwaonako ndithu kumunyamula miyendo ndithu maziteteza ndithu self defense kwa atsikanaso nzofunika kwambiri makamaka mbali imene ya self defense kumachitika zosiyanasiyana nkhaza zosiyanasiyana kwa atsikana mdziko muno ndi masewera amene akalati ndofunikanso kwambiri mbali imene ya self defense kudziteteza wekha muno wake ukamayenda ndi munaona ndi masunda pambali paja kuti mwina adzango dzizimuka kuti mwina microphone ifuna mwina ndi bagera chimene kapena mwina ngati glove ayi ndithu nomwe zili kunoko ndithu ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace muzinda ulino kumene president wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera akhale ndithu akukumana ndi achinyamata amene ali kuna kukonzekera ulendo pita ku region 5 ku masewero tu osiyanasiyana ndi makamba kuti kuli masewero osiyanasiyana ena ndameta aoneranso pomba sindi madziwa zimbali imene yati kuli kalati ndi makamba kuti ena ndaonapo maglove ankhonya aja ziliponso ndithu zambiri ndi masewero ngakhale ampira amene alipo pano ndi tipitirizepo kucheza tingoona kuti zikuyenda motani pano ndi nzanga pano mtolankhani wathu amene amachita za masewero mtolankhani wa za masewero ku MBC 2 on the go, MBC Radio 1, MBC TV amene ndithu Foster Maulidi ndikulandira Foster. Zomwe kwambiri zanga maiso. Tafotokoza chimwe chako njora ndamva wina anabwera wakalati hapa. Ndi masewero amene kuli masewero ambiri apa zona ndi masewero. Zona masewero ndi ambiri. Ndimaona ngati mwina ationetse pang'ono koma poti ulendo huu. Ayi nataka kuti mwina achaphunyaso kugwanyaso kamaso. Kwambiri. Ya zona maiso anyamatawa akayimirira dziko lino ndi amene anyamula mbendera ya dziko lino. Pali masewero ambiri. Pali judo, pali taekwondo, pali basketball, pali netball, pali volleyball. Ndi masewero ena ndithu ochuluka kwambiri. Maiko amene ndithu 10. Amene ndithu akocheze kumeneko ku Namibia kuyambira pa 4 pano mwezi wa mawa mpaka na pa 4 July. Ndiye ntchito imene ndiye ikulu kwambiri dziko la Malawi 2022 sayiwale kuti ndi limene dapanga host mpikisano umenewo pa 2 mpaka na pa 11 December 2022. Ndiye ndithu dali mwambo wakulu kwambiri mtsogoleri wa dziko lino amene ndi amene ndithu adatsogolera zonse akudabweranso mtsogoleri wakale wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi amene ndithu amayenera kuchitisa mpikisano umenewo chaka chatha koma chifukwa cha kusintha kwa zinthu zidasintha chifukwa mpikisano umenewo ndithu wapita mdziko la Namibia. Ndiye tikuyembekeza kuti akatswiri amenewa mwina akachita kwakukulu kwambiri kuposa amene adachitira chaka cha 2022 chifukwa adapeza mendulo zochuluka kwambiri mendulo 44 zimene ndithu mwa izo 8 zinali zagolide. Ndiye tikupira kuti anyamata amenewa aphunzitsawo agwira ntchito tamandika kuti zonse kumeneko zikayende bwino. Azathu akalatiwa akhalanthu akukonzekera pakati pa anapita mdziko la Zimbabwe anakatenganso mweko ndithu mendulo zokwana 11 zina mwa izonso zagolide. Ndiye akunena kuti kukonzekera kwawo kunali kwabwino kwambiri. Akhalanthu akukonzekera mafezes osiyanasiyana katatu anayamba chaka cha 2024 kukonzekera amaliza mu July momwe mu 2025 kusonyeza kuti ayi nthawi inayi yonse kumapeto kwa mwezi uno sabata ikubwera akhale ndithu akunyamuka ulendo umenewo. Ndi ma sports disciplines osiyanasiyana kapena ndi zochita zosiyanasiyana masewero osiyanasiyana amene ali apapa nzosangalatsa bwanji kuona kuti masewero onse ena amene kuno ku Malawi kunalibe akupezeka ngati kalata amene? Ndizona zanga maiso masewero kwathu kunoku kwambiri mwina anthu ambiri amayang'ana mpira wa miyendo mpira wa manja komano takhala tikuona kuti ma sporting disciplines osiyanasiyana
akuchitanso bwino kwambiri. Tikukamba ngati za karate ndimakamba pakuti anyamata ndi atsikana athu akalati anali ku Zimbabwe anakachita bwino kumeneko, kuzoona kuti titati tawapatsa mpata masewero amenewa, kuwapatsa zonse zofunikira anyamata wakuonga support monse imene tingachitire. Dziko lino lili ndi kutheka ndi golide kuzera mwa achisodzera amenewa. Mwenaso chinchifukwa yake sayiwale kuti posachedwa pompa MBC ndi Malawi National Council of Sports dasayenso pachankuchizana kuti ayi tikuona kuti ku Malawi kunoku golide tinayo wambiri. Ndetitapatsa anyamata amene wa exposure yabwino pitaso chino chimavuta kwambiri ndi exposure. Ndetati tabwera pamodzi ngati MBC komanso Sports Council ndi anzathu osiyanasiyana kugwirana manja tikhoza ndithu kutumba luso limene dziko linoli likuzopita pamwamba. Lero tikukamba kuti tikunyadira atsikana athu a women's football achinatapitha achinatemwa timakhala tikamba za simenye simwaka uyu ndi wothamanga komanso amamenyanso mpira wa miyendo watsikana. So tilina wambiri kwambiri maathletes athu osiyanasiyana ayina mphatso nadolo panopanso akuchita bwino kwambiri anachoka mipikisano yake ngati imene iyi. Ndiye tikufuna kuti zimenezi zipitirire kuti dziko lino likhale kuchita bwino. Ndikufunenso zikufero wenza mbizo ndi kufotokozera khayo yeso ntolankhani wa zamasewero amene ntolankhani wathu ku MBC ntolankhani wa zamasewero Foster Maulidi kufotokoza kuti zakufunika kwa mpikisano ngati umenewu wa Regional 5 Games. Ndiye pano ndili ndi amene ndi Jenny Chimaliro amene ndi mphunzitsi wa masewero ndithu ampira wa Chembere Mbali Malero wa manje chabwino tifotokozereni msonkhano kapena kuti zochitika ngati zimene Regional 5 Games masewero ngati amene ndofunika bwanji kwa atsikana mdziko muno komanso kwa ina osanyamata. Tinene kuti masewero amene wandofunikira kwambiri kwa atsikana amathandiziranso kuti atsikana asiye kuchita kukhala ndi nthawi yayitali yoti azipanga michitidwe yosakhala bwino chifukwa choti nthawi yayitali amakhala zonati ali nafe limodzi ku training. So tikuona kuti nzofunikira kwambiri komanso akakhala akuphunzira zinthu zambiri kumene tikupita kufa kuyenda munthu umatha kuphunzira konso zinthu zambiri kuzera mwa anzathu amene tikukumana nawo kukapanga nawo mpikisano umenewo. Zimathandiza bwanji masewero ngati amene wakuti mwina mupezeso ena opita kuma mwina timu yaikulu yomenya mpira umene wamanja mdziko muno nzofunika bwanji zimene kupothanzira kuti mupezeso ena okamenya kumene kuti izi zimathandiza kwambiri monga tonse tikuziona kuti timu imene ndi under 19 soyenza kuti ndi grassroots yabwino ifana kuti imene tikuwaphunzira atsikanawa tili ndi chiyembekezo chona kuti achokanso mu timu imene ikupita kwa under 21 akamachoka umene koko ndi kuti akupita ku timu yaikulu Malawi Queens ndi kuti transition imayenda bwino kwambiri kusiyana ndi kuti tizingoyambira pamwamba. So umene tayambira pasipa zimene zithandiziranso kuti Malawi Queens zakhale Malawi Queens yabwino ndi atsikana atsogolola bwino. Kuti mukhale ndi ochita bwino timu yakuno ku Malawi mbali ya amene mpira umene wamanja amene mumafuna kutani ena atali kwambiri azingoponyera pa kuchinya zigoli kapena zimakhala motani mumafuna kutani kusakaniza kwani? Kunena zoona masiku ano atali atsikana atali akumafunika komabe timakhalabe ndi ma challenges zonati ukhoza kupeza atsikana wantali koma chimafunika ndithu kuti tikhale ndi nthawi yowaphunzitsa anthu amenewa kuti akafikire pamene ife tikufuna ncholinga chona kuti timu yathu ipite chitsogolo. Komanso tikanena za luso ndi mmene munthu unabadwira luso limakhala zonati unabadwa nawo zinazo kandwe wamfupi umona kunena kuti chisanzo tikhoza kunena kuti mwina achinati akundwa lwazi amene amasewera Malawi Queens si atali koma akupanga zinthu zodabwisa akupanga zinthu zazikulu kuti mwija ya Malawi Queens. So kufupika kulibe kanthu koma nkhani ndi luso limene iweyo Mulungu anakupatsa nalo. Amakamba mbali ya scouting ino ngati makochi mmaenda bwanji kapena machita bwanji kuti mukapeze foka kumapeza kumudzi kuja ndithu uchite bwino kwambiri simukumpeza yayi mumapanga bwanji mukudzafikira ngati amenewa. Nkhani ya scouting ndiyoona ndi nkhani yofunikira kwambiri komanso ndithokoze Netball Association of Malawi chifukwa ndaona ndithu pakati panali pakalikiliki opanga scout ma players zimene zitathandizire ndithu kuti tipange identify ma players amene mwina samaonekera kunena kuti mwina sasewera nawo ma competitions amene amakhala akuchitika. So scouting ndi yabwino komanso ndikuona kunena kuti pakati pazachitika zimene ndikuziona kuti ndi zinthu zabwino komanso za mtengo wapatali. Malawi ambekezo zotani kwa inu kuchola ku Namibia? Ndingonena kuntundu wa Malawi kunena kuti ayembekezere chipambano chifukwa chona kuti atsikana amapanga respond bwino ku training chimene chundipasaso ine ngati coach chilimbikiso nati atsikana amene akapanga bwino. We are going there kukapanga compete osati kukapanga participate ndipeni kanene kuntundu wa Malawi komanso tifuna support yanu. Kupezeka kuno anyamata amene
pamaso pa president ndokondwa bwanji poti inu akochi? Ayi ndinene kuti asikanawa ndosangalala kwambiri moti atamva uthenga umene kuti akubwera kuno achitenga chinthu chapamwamba komanso ndikuona kuti ndi chilimbikiso ndi motivation kumana ndi mtsogoleri wa dziko lino kuzawalimbikisa komanso kuwafunira mafuno abwino ndi zinthu zamtengo wapatali kwambiri. Nthani lonse president wa dziko lino akhala kufika ndithu muno banquet hall kuti acheze ndithu ndi anyamata amene ali muno amene akupitatu kumasewero a Regional 5 kuvindu ku dziko la Namibia. Ndi mbona chithunzimo a president a dziko lino ndithu posera pa akhali ndithu akufika ndithu mmene muno ndithu lipenga la ulemwe sonse mtsogoleri wa dziko lino wafika muno banquet hall kuti mwambo onse ukhale kuyambika posera pa nyimbo ya fuko lathu. nyimbo ya fuko lathu kuyamba mwambo onse kuno ku nyumba ya boma. Tipekeni manja mwa Director of Ceremonies achimwemwe kujaliwa. Very good morning, Your Excellency. Thank you very much for coming. We are about to witness the official send-off ceremony of the Team Malawi to the 11th edition of the African Union Sports Council Region 5 Youth Games. But before we begin the program this morning, Your Excellency, allow me to invite Reverend Philip Tembo, the CCAP Nkoma Synod, to
to open the program with a word of prayer. Thank you very much, Your Excellency. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you and bless your name this morning for giving us this privilege to gather together here to witness the official send-off of African Union Youth Games. We are thankful, Lord, for the gift of life. We are thankful, Lord, for the peace that our nation Malawi is having. You have really blessed us, and you have made our borders the borders of peace. We thank you so much, dear Lord, for His Excellency, Dr. Razarus Chakwera, the President of the Republic of Malawi, for his love and care and support for the youths. Thank you so much, our God, for this wonderful servant that you have given us as a gift. Father God, we pray that Malawi, as they are going as the youths to represent the nation in various sporting activities, we pray that, Lord, you be with them and bless them so that they carry the flag of this nation on the highest level. We are praying for your mercy, that everything that will be happening there, Lord, you alone will be glorified at the end of the day, and Malawi will be proud of these youths. We pray all this in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Chizim Kandawire MP, Minister of Youth and Sports, Mr. Isaac Katopola, Secretary for Youth and Sports, and all senior government officials here present, Dr. Sundizwayo Madisi, Board Chairperson of the Malawi National Council of Sports, and all board members here present, Dr. Henry Gamata, Chief Executive Officer of the Malawi National Council of Sports, Mr. Prince Kabondamgaga, Chief of Staff, and all State House officials here present, coaches, managers, and officials of various sports disciplines here present, Ms. Pempodachi and Mr. Chris Mealy, and all athletes here present, Reverend Philip Tembo, the officiating clergy, ladies and gentlemen, good morning. Good morning. What a winning day that we have here in Malawi today. Wow, it is with great pleasure and of course great sense of national pride that I welcome you all here at Kamuzu Palace in Lilongwe, where it has pleased His Excellency the President to lead the nation in cheering, celebrating, and officially send off our Team Malawi, the pride of the warm heart of Africa, to the 11th edition of the African Union Sports Council Region 5 Youth Games in Windhoek, Namibia. The African Union Sports Council Region 5 Games are more than competition. Your Excellency, they are a powerful ground where dreams take flight, talents are launched to global heights, and of course the Malawian flag is lifted high, as seen through the shining linkages of the athletes like Mwai Kumwenda, we had Joyce Mvula, we had Kefasi Kasteni, and many others who first emerged on this very stage. Your Excellency,
Under your leadership, Malawi has not only hosted a historic edition of the Games in 2022, but now continues to invest in the young talent with deep purpose and greater determination. Let us rise as one people behind our athletes, because when Malawi stands together, Your Excellency, we don't just compete, we conquer. Olemekezeka President, tikulandireni kumwambo umene wofunikiranso kwambiri kuyankhula izi maka kwa amene mwina mukutsatira programu iyi pakanema pawairesi kapenanso pamasamba amchezo. Tikulandirani kuno ku nyumba yachifumu ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe kumene chamukomera mtsogoleri wa dziko kuti aitani achinyamata amene akukayimirira dziko lino pa masewero osiyanasiyana amene ali muzochitika zitizotchedwa African Union Sports Council Region 5. Masewero amenewa ndi achinamba 11 omwe achitikire ndithu ku Windhoek mdziko la Namibia. Tikulandirani chifukwa iyi ndi gawo linanso lofunikira kwambiri ku dziko nkhani ya zamasewero kuti pambali ponena kuti masintha miyoyo ya anthu komanso achinyamata amenewa anyamula mbendera ya Malawi kukatiyimirira. Ndi takulandirani. Your Excellency, to begin the program this morning, we are beginning with a statement, and this statement is coming from authority representatives, and beginning with Ms. Pempo Dashi, and thereafter we are going to have Mr. Chris Emili. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwera, the President of the Republic of Malawi, Honorable Uchezi Nkandarire, MP, Minister of Youth and Sports, and all protocols observed. Team Malawi Chwe! Team Malawi Chwe! It's an honor and a privilege to stand before you today as we prepare to fly Malawi's flag at the 11th edition of African Union Sports Council Region 5 Youth Games in Windhoek, Namibia. We, the athletes, are not just representing ourselves. We are here to represent our families, our communities, and the entire nation. We are going as proud sons and daughters of Malawi, ready to compete with heart, courage, and with discipline. This year's theme is On the Moment. Speaks directly to us. It reminds us that our time is now. It's our moment to rise, to shine, and to show what Malawi's youth are made of. Your Excellency, we remember in 2022 when Malawi hosted these games under the theme Ignite the African Dream. We indeed ignited the African dream on the home soil. This time we go to Namibia to own the moment for ourselves, for our coaches, our families, and most importantly, our country. We are grateful for the support you have given us. In return, we pledge to uphold the spirit of sportsmanship, unity, and patriotism. We are ready, we are proud, and we are determined. Thank you. May God bless you, Your Excellency, and may God bless Malawi. Thank you. That's so powerful there, right? Then we can do it better. Big hand, ladies and gentlemen, for Ms. Pempo representing us there. Thank you so much. So are you ready to be part of this On the Moment? Are you ready? Yes. Team Malawi Chwe. Thank you so much, Your Excellency. Let me now invite Mr. Chris Emili to also give his statement. Thank you very much. Olemekezeka President aziko lino
Dr. Razarus Chakwera, olemekezeka nduna ya achinyamata ndi zamasewero Mr. Uchizi Kandawire, phungu wa nyumba ya malamulo, Malawi mkwa onso ofunika kuti alandire maulemu awo. Malawi chwe. Malawi chwe. Ndinosangalala kwambiri ndokondwa kuyimirira osewera onse 165 Malawi pamwambo uno omwe tikuzasanzikana ndi president athu tisanapite ku games athu ku Namibia. Ife ndokondwa ndozaza ndi chiyembekezo ndi chimwemwe pamene tikupita kusewera games athu ku Namibia. Ndiudindo oyimirira dziko, ndiudindo okhala chitsanzo kwa achinyamata anzathu muno Malawi. Komanso udindo okweza mbendera ya Malawi pamene tikupita ku Namibia. Sitikunyamula katundu wathu basi, tikunyamula chiyembekezo cha dziko lino lonse la Malawi, tikunyamula zolota za ana amene akulota kukhala ngati ife, tikunyamula zina la Malawi. Mutu wa masewero ndi on the moment, ukutipasa ife mphamvu komanso chilimbikitso kuti tikachite bwino ku games amenewo. Tikupita usati kukangokwaniritsa nambala koma kukachita bwino ndi kupambana, kuonesa kuthekera kuti achinyamata Malawi kuyimirira dziko lathu atha kukwanisa. Mu 2022 tinayipasa moto kuno ku Malawi pomwe tinapanga host games a region 5. Ndipo chaka chino tikuyenesanso kuti tikathe kuyipasa moto nkhale siri kumenyera kuno ku Malawi tikathe kuyipasanso moto. Mwachikondi komanso mothokoza tiyamike ndi kunyadira chithandizo chomwe president mumatipasa. Timaziwa kuti ndi munthu otanganidwa koma mwapeza nthawi yokumana nafe, chimenechi sitikuchitengera chinthu chapafupi, ndipo zatipasa ife malongolomera kuti tikayipase moto ku Namibia. Tikuthokozanso kwambiri ndipo tikulonjeza kuti sitikachitisa manyazi dziko la Malawi. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chithandizo chanu, ndipo tikulonjeza kulimbika ndi kuchita bwino komanso kubweretsa ulemu ku dziko la Malawi. Tikupita ku Namibia tikukalimba mtima ndipo zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Tayimiridwa mwamphamvu twete ataomba ni mmanja zikomo kwambiri Mr. Chris Midi kutiyimirira pamenepo kuti tikupita ku dziko la Namibia kukabweretsa chimwemwe komanso tikunyamula mbendera ya Malawi mosangalala kwa basi pozindikira kuti sitikupita kukangochita masewero ayayi koma tikukayimirira dziko. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency, next on the program we are having a parade of the sporting codes. These are the sports codes that are being represented in Namibia. Now I'll be inviting them. They will be coming from this side and they will parade through the other side. Now to begin with, we are having different sporting codes. There are so many of them, Your Excellency, being represented here. We have athletics, we have basketball boys, we have basketball girls, we have boxing, Your Excellency, in here, representing us in Windhoek, Namibia. We also have e-sport. We have football boys. Again, Your Excellency, we have judo, we have karate, tennis, table tennis. We also have football girls. We also have netball, para-athletics. We have Special Olympics, Your Excellency. We have them representing us in Windhoek, Namibia. We have volleyball boys and also volleyball girls. Now, to begin with, Your Excellency, now I know they are settled now. To begin with the parade, Your Excellency, let me now invite athletics. This is the sport code of athletics representing us in Namibia. A big hand, ladies and gentlemen, as we have athletics.
pano pino choti achinyamata amenewa afuna kungochitapo parade zina ndi zina zimene tu akaonetse kumeneko ndithu. Let's ignite the flame of support and of course the pride. All right? Let's now have basketball boys now. This is for the boys representing us in Namibia. Basketball boys. A big hand, ladies and gentlemen. Chuchika apa ndichani mwina zanga Foster Mauridi. Apa kuti pasa chithunzithunzi kuti kodi kumeneko anyamata amene akayimire dziko lino ndi ma sport codes kapena kuti ndi masewero ati ndi wati amene akachitike kumeneko. Ndi apa analowa a Special Olympics komanso kwalowa anzathu a basketball. Kungoonetsa chabe kuti zimene zimachitika zimakhala njomba masewero a basketball. Ndi kungopeka chitsanzo kuti anayankhula amene akayimira kuti ayi tikayipatsa moto. Ndi moto umene akutionetsawo ndi umene kuti njomba zake zimakhala chonchi. Amene mutitsatira pa MBC Radio 1 chimoyire pano zimene anena zanga Foster Mauridi kuti anyamata amene akuonetsapo zina ndi zina zimene adzikachita amene kumene zimakhala ngati ali mbalo za masewero ndithu. Ndiye kukuwa kuti tikusangala ndithu amene apanga basketball kuonetsapo ndi apa tsopano amene akulowa ndi ankhonya zanga Foster. Zona nzanga amene ndi achilemba amawa amene ndi Arufi Chisale Anisha Bashiru amawa. Cholinga cha masewero amenewa muchaona fotokozera kale a Malawi kuti ndichofuna kupereka mwayi kwa chisodzera kuti kutsogolo kuno kumene kuti kungoyeserera ndithu spying kungoonetsa kuti iyayi anyamata amene anyamula mbendera ya dziko anyamata ndi atsikana anyamata ndi atsikana amene anyamula mbendera ya Malawi kumbali ya nkhonya ndi amene wazanga maiso akulowa ndi a esports aja ndi awa ndi masewero amene timasewera pa computer achina tekeni ena masewera FIFA gulu lake ndithu ndi limene lija zili mmene ndithu esports masewera amene amakhala ndithu okuona kuti apa internet amasewera ndithu pa computer ndi masewera amene sekulu baweja zili gulu lake ndithu limenelo zonse masewera onse amene amaseweredwa pa internet. Awa ndi maflames amawa anyamata ndithu ampira apano chifukwa apapo tina kuti anyamata wakatero ndi kuti anyamuka zapamwamba nzanga zapamwamba achina Gabadinho Muhango amawa achina Patrick Mabedi singini blessings singini akufana nadi luso lapamwamba kwambiri nzanga maso imene zili ndithu kuno kunyumba ya boma yakamuzi palace awatsopano nda judo amene masewero amenewa nzanga mayeso amapasa chidwi kwambiri chifukwa amafuna mphamvu. Ukamunyamula nzako yokungwetsa kumuyika pasi ndi kuti makhala kuti aona luso lapamwamba kwambiri zanga mayeso anyamata wadizikonera kuti akonzeka kwambiri akayimira dziko la Malawi imene amene wawa tikhupa kuti sakatichitisa manyazi tikuyembekeza kuti ulendo uno mendulo zikachuluka chifukwa zimene tikuona apapa ine ndichitsa golide tiyembekezere mwe golide tu alipo tiyembekeze golide ndithu chifukwa anzathu akalati awa ndi akalati awa ndachina mphaso dache mwina mpempho mati pempho dache amene gulaka yele akalati yemene kalati gulaka ndithu ndi limeneli amene wawa anapita mdziko la Zimbabwe posachedwa apa anapita ku Zambia Zimbabwe ndi anakabwera ndi mendulo zosiyana za golide mendulo zokona level ndi apapa kuna kuti akufuna achoke pamene paja chipita chitsogolo wasinthanso ndisimene maone kuti amene avali anthaje machita nayo macheza naye paja titaona zimene akuonetsa ayi ndithu panopa ukhoza kumuyandikira koma ukuyang'ana diso linali chambali kuti kodi atsikana ameneyi ndi waluso kwambiri anali nawo kwambiri simathandiza kuti atsikana amenewa anyamata amenewa aziziteteza zinthu zapamwamba sikuti angopita iyayi aphunzitsi awo awasula bwino atsikana ameneyi kayendedwe ufa umaona kuti kodi zako kakugunda sakugwetsa mmene ukunyamulira mapazi ndi akonera kuti ndisikana waluso kwambiri pamene umayankhulira naye amaoneka mwa confidence modzikhulupirira kuti yayi atsikanawa ndanyamata akonzeka amakhala ndithu ndi mendulo imene imakhala ngati mendulo pamakhala ndithu malamba amene amathandiza kuti kudali kategori yake akuti masewera tennis sopano awanso ndi masewera ena amene akutumphuka kuno ku Malawi alipo anthu ndithu amene akugwira ntchito yotamandika awa ndithu ndi masewera aja pakati pamakhala neti ukumakhala osewera mmodzi ukumodzi achina Roger Federer achina Serena Williams pachibale pawo anyamata ake ndithu ndatsikana ake ndi amene nawonso anzawo kumbuyo kuwapasanso moto kuti yayi akonzeka kwambiri amene ndithu akutuluka ndi tennis zanga maisi
timanena kuti lero ndi tsiku la mtengo patali kumene anyamata amene akantituzasandikana ndi president wa dziko lino pena pitatu kumasewero amene ali Region 5 Games ku Namibia. Nzanga Foster chilira nchani mene imene ndi table tennis ilipo magulu angapo tili ndije timasewera nthu pa bolo lalikulu ndi palina timasewera pa katebulu ngati imene makhalira kuita ku table ndipo makhaso ndithu pakati pa imene pamakhalira ndithu kutsinga kaneti kacha koma imachitika ndithu pa katebulu ndithu ngati imene makhalira table yapo ndama chakuti table tennis ndi anyamata ake ndi amene atuluka mukutitsatira to pa MBC Radio 1 komanso pa kanema amene wa MBC kuchokera no kamusi Paris muzinda wa Lilongwe komatu president wa dziko lino akutsanzikana ndithu ndi anyamata amene akupita masewero aja a Region 5 Games. Nzanga Foster uwu ndi mpira wa miyendo koma osewera ake ndi atsikana achina temu achawinga achitatapika mawa timakamba acha ngoti ale akuyamba apapo akupita komanso mmodzi mwa atsikana amene akupita kumeneku Faith Chinzimu adali nawo mgulu la osewera amene adaonetsa soluso 2022 masewera a Namibia Malawi inapambana 9-0 adakhala player of the tournament komanso adagolesa zigoli zitatu. Faith Chinzimu ndi product imodzi yabwino imene tikhoza kuloza kuti masewero ngati amene wa Region 5 aonetsa kuti ali ndi phindu lalikulu kwambiri. Nzanga pamenepo Foster awa ndani ndachina mwayi kumwenda amene apa tikutumba china mwayi kumwenda achina jeni chimaliro macheza nawo aja amene akuvala nsapato zawo ndi ameneyo timakamba kuti kwambiri amakamba kuti ayi asikanawa luso ndi limene limafunika tili ndi atsikana ena ndafupifupi koma ndithu amaonetsa luso ataliso tili nawo achina mwayi kumwenda aja achina jeni chimaliro aja achina takundalwazi ndi wafupi koma luso lilipo ndi pakati pa anzathu aneti position of Malawi anali pakali amene wandithu ndi Paralympics amene wandithu ndi Paralympics kana kuti Special Olympics amakhala ndithu ndi maulumali osiyana ena amakhala kuti mwina amene maonedwe awo amakhala osiyana zimakhala choncho kumene umakhala ndi munthu amene amakupanga guide kapena kuti amakutsogolera ndi ndithu ukamathamanga amakhala kuti ali pambali paena ndithu amatha kumanga kachingwe kapena ndithu kugwirana dzanja kumathamanga amenewa ndiye ndiya Special Olympics chanani pa Paralympics awa ndiya Special Olympics zeni makamba kuti maulumali alipo ndithu magulu osiyana wasopana kubwerawa ndi anzathu a volleyball so ndi sport imene anake akamainyadira amati family sport akuti ndi sport imene imabweretsa pamodzi imaumba anthu pamodzi kulimbikitsa ubale masewero amene zochitika zake mwina amakhaso neti pakati ngati chili tennis koma awaneti yawo imakhala yamwamba ngati magolo awiri ena uku ndi amene wandithu ndi amene akayimira dziko lino kumasewero amene wa a volleyball imene amati smashing akamamenya nje kuti ukagwa pasi ubwera mkatikati mwa chigoli cha gola ndiye kungotionetsa ndithu mayeso andi ni limodzi pa Nzanga Foster Mauridi amene ndithu tulankhani wathu za masewero kufotokoza momwe zili kuno ku kamusi Paris muzinda wa Lilongwe anyamata osangalala kwambiri ndi zomwe akonzekera kaonetsatu kumene ku Region 5 Games muzinda wapindiko ku dziko la Namibia kuyambira pachapachani masewero amene ndithu akuyamba pa 4 ndithu mpaka na pa 13 mwezi wa maumwewo ndiye ndithu ndi masewero amene maiko 10 akucheza kumeneko awanatsikana mano volleyball pali volleyball yatsikana pali volleyball ya anyamata chimodzimodzi kumpira wa miyendo pali mpira wa miyendo wa anyamata komanso watsikana anyamatawa ndi atsikana amenewa ndi osapitirira zaka 20 under 20 ndiye ndithu fakamakamba kuti ndi panasale amatifoja mpanasale ndi kutumba luso limeneli kuti kutsogolo kuno ku Africa tizakhale ndi osewera pamwamba kwambiri kumene kukukavuta tizikhala tikuzitsatira zimenezi ife ngati MBC fosi yochi masangatsa kwambiri kunoti anyamata amene wawa achokera madera osiyanasiyana mano akupanga zimodzi zotanthauza zimenezi nchifukwa tikukamba kuti masewero dzanga mayeso ndi chinthu chimene chimabweretsa pamodzi anthu siku Malawi kokha kuno akamba kuti anzathu Africa Union Region Sports Games kuti cholinga cha masewero amene kupatula kutumbula luso la achisodzera cholinga china ndi kuluzanitsa Africa kukhala ngati Africa modzi amenewa
awa ndiye ndi anyamata ndi atsikana amene akalowe m'madzi aja ndi osambira ngati dziko la Malawi kumga tikuchitisa masewero amenewa pa Kamuzu Institute padali ndithu pool swimming pool imene ndithu idapangidwa mwapamwamba kwambiri akuti ikhale kugwira ntchito posera pompa chaka chino chisanathe ndi atsikana amenewa ndi amene ndithu akayimire dziko lino ku mpikisano umenewu kusambira. Thank you so much, Your Excellency. After we've had this sports code parade, let me now invite Dr. Sundizwayo Madise, who is the board chairperson of Malawi National Council of Sports, to give us his statement. And thereafter, we are going to have some performances. These performances are Chisamba and Manganje. May we please get ready wherever we are, the ones who are taking part in these performances. Thank you very much, Your Excellency. Ti passe bon toto, Team Malawi. Yeah, ti passe bon to. Team Malawi. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, the Honorable Chizim Kandawire MP, Minister of Youth and Sports, all protocols observed. I think I'll start by saying, Your Excellency, that when you are walking down the stairs, you never saw this coming. No, I didn't. I think the parade has been, I think it is Chief of Staff. I think you've never had this at State House. So let's clap hands again for our athletes who are parading. Your Excellency, allow me to begin by expressing, on behalf of the newly appointed board of the Malawi National Council of Sports, our deepest gratitude to Your Excellency for the trust and honor that you have bestowed upon us. It is no small thing to be called to save one's country, especially in a vital area such as sport. We are truly humbled, Your Excellency, and we commit ourselves in doing what is great for sports and what is great for Malawi under the guidance of the Minister and the Ministry of Sports. Allow me, Your Excellency, to ask my fellow board members who are sitting at the back to stand up so that you can see them, Your Excellency. Your Excellency, we are particularly grateful that you agreed to host us in this send-off, and in doing so, Your Excellency, mwatipasa mangolomera. Mwapasa anawa mangolomera. And I am sure when the going gets tough in Namibia, we will remember this day. And we shall soldier on and keep giving our best. Your Excellency, your unwavering support for sports development in Malawi is a constant source of inspiration. Your Excellency's commitment to sports is well chronicled. After all, you once occupied the office which I now graciously occupy. Although I must add, I'm still struggling to fill your big shoes. But I learn every day. And the fact that you now occupy the highest office in the land gives me courage. And it also gives my fellow councillors the courage to soldier on. We therefore feel at home when we are with you, Your Excellency. Your Excellency, we are grateful to your government through the Ministry of Sports for the financial and policy support in ensuring that Team Malawi is ready for the challenge ahead. Not only for this edition, but always. Even during times of tight financial space, you have always ensured that Team Malawi honors its fixtures
whenever and wherever the calling may call us. Your Excellency, I am proud to announce that Team Malawi will be sending a formidable delegation of 165 athletes and 37 officials, a total of 202 members, to the African Union Sports Council Region 5 Youth Games in Namibia. These young men and women will carry our flag in 14 different sporting disciplines, each one prepared and sharpened through intensive training and dedication. Your Excellency, failure is not an option. Our aim is to get to the mountaintop, hoist our beautiful flag thereon, and let the sun rays herald a new day for sports in Malawi. And we shall do so while upholding the highest values of sports and the discipline that we are all well known of as Malawians. Allow me, Your Excellency, to introduce the teams that will form these disciplines. And when I call your discipline, please just stand up. Athletics, basketball, boxing, esports, judo, karate, netball, tennis, table tennis, swimming, volleyball girls, volleyball boys, para athletics, visually impaired, Special Olympics, football girls, and football boys. Your Excellency, at the last edition of the Games, which were hosted right here in Lilongwe, Malawi got 37 medals, 2 gold, 10 silver, and 25 bronze. This time we aim higher. Our goal is not only to replicate what we achieved in 2022, but to surpass it. This ambition reflects our broader commitment as Council to cultivate talent, invest strategically in high-performance sports, and build systems that consistently deliver results. But Your Excellency, these games are not just about sports. They are beyond that. They are a celebration of youth, of culture, of unity across the region. They are a breeding ground for our athletes, not only for sports excellence, but also for the future of African sports. For many of our athletes and for many of these, this is the first step towards all Africa Games, the Commonwealth Games, and even the Olympics. Your Excellency, you once said, it's not the dog in the fight, but the fight in the dog. Indeed, these athletes may seem small in frame, small in stature, even petite, but I assure you they're dynamite. After all, he said that dynamite comes in small packages. But make no mistake, they are ready to explode on the Namibian soil and make Malawi proud. They've told me, with gleaming eyes and determined looks, that they're not just going there to compete, they're going to conquer. And when they return, it is their hope that they'll come back here to State House, not empty-handed, but with a haul of medals which they can give to you, Your Excellency. In closing,
I reaffirm the Council's commitment to building a vibrant and sustainable sports ecosystem in Malawi. We thank you once again, Your Excellency, for your leadership, your presence, and your enduring belief in the power of sports for transforming our nation. Team Malawi! Team Malawi! Thank you, Your Excellency. Thank you so much for that statement. That was Dr. Sunduzwayo Madese. Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, Dr. Sunduzwayo Madese is the board chairperson of Malawi National Council of Sports. Thank you very much for that powerful message that you had for both us in here and of course outside, and what we are really looking forward and expecting coming from Windhoek and Namibia. Thank you so much. Your Excellency, next on the program are performances, beginning with Chisamba, and thereafter we're going to have Manganje. Big hand, ladies and gentlemen, for Chisamba. Big hands, ladies and gentlemen. Tieni taombeleni manja Chisamba chikutuluka. Performances.
performance ya mphamvu kwambiri ndosera mpira amenewo masewero siyanasiyana ndinakamba pachiyambi paja kuti cholinga cha masewero amenewo sikuti ndikangoonesa masewero okha ayi komanso kukaphunzitsana chikhalidwe kwaonetsana kuti kodi maiko timatani zokwambere kuliso mpakana kukhala ndi magule achisamba ngati amenewo zikomo kwambiri padakali pano olemekezeka president ndikuti ndiyitani tsopano manganje uyinso ndi gule wina yemwe atikonzera anyamata ndatsikana amenewo amene akukatiyimirira komwe ku Namibia m'manja mwa gulu limeneli la manganje. Malawi zikomo kwambiri. Aha, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amene amatipatsira ndithu gule wa manganje tathokoza zikomo kwambiri. Panali chisamba kenaka panabwera gule wa manganje kuonetseratu ndithu kuti anyamaratu ndi okonzeka okatibweretsera mamendulo owonjezera mukuyankhula kwawo. Dr. Sindizwayo Madisi anena kuti mbuyo mu 2022 masewera onga omwewa muchochitika ngati chimenechi tinali nawo tinapeza ndithu mamendulo okwana 37 koma pano akuti sitikwachotseraso ya sitikukaonjezera kwa tikubwera kupitirira pamenepoto anenatu chonchoto chabwino. Zikomo kwambiri olemekezeka president. We are continuing with the program, and next on the program we are having a statement, and this statement is coming from Honorable Uchizim Kandawire MP, and he's also the Minister of Youth and Sports. After making his statement, he's also inviting you, Your Excellency, to officially make the send-off address, and thereafter you are going to present the Malawi flag to the representatives of Team Malawi. Malawi chwe! Malawi chwe! Thank you very much, Your Excellency. Kwakoma ndikuno eti amene akusangala ndone manjawo. Thank you very much, Your Excellency, Dr. Razarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, Mr. Isaac Katopola, Secretary for Youth and Sports,
Mr. Jameson Ndalama, Director of Sports, Mr. Kapundangaga, Chief of Staff, and all officials here at State House. Dr. Sunduzwayo Madise, Chairperson of the Malawi National Council of Sports, and all board members here present. Dr. Henry Kamata, Chief Executive Officer of Malawi National Council of Sports, all players and officials of the Malawi team for the 2024 Region 5 Youth Games to be played in 2025. All senior government officials here present, members of the media, distinguished ladies and gentlemen. Your Excellency, my duty is to present to you the Malawi Under-20 youth team, which is set to represent the country at the 2024 Region 5 Youth Games to be held in Windhoek, Namibia, from 4th to 13th July 2025. Your Excellency, the 2024 Namibia Games are the 11th edition of the Region 5 Youth Games, and the Malawi team has been participating in all the editions. Memories are also still fresh that Malawi successfully hosted the 10th edition of the Region 5 Youth Games in Lilongwe from 2nd to 11th December in 2022. Let me take this opportunity to extend my sincere gratitude to you, Your Excellency, once again, for approving and supporting the government through my ministry to stage those memorable games. It is now time for all member countries, including Malawi, to support Namibia by participating in the games. In this regard, Your Excellency, this year, Malawi has assembled the largest team ever for the Region 5 Youth Games. The team, as has already been outlined, comprises 165 athletes and 37 technical officials from 14 sports disciplines. The team has high chances of winning more medals than before because of its big size and adequate preparations. The team has held a record of 4 training camps to ensure that the athletes are well shaped and groomed for the games. I therefore urge all Malawians to cheer and pray for the team as they participate in the games so that they do well and bring home more medals. I would like to assure the nation that under Your Excellency's exceptional leadership, my ministry, in liaison with the Malawi National Council of Sports and all other stakeholders, will continue to support all sports disciplines and develop to desired standards. Finally, I would like to thank Your Excellency for hosting the team in order to encourage it to effectively represent the country at the games. Ndiye mene afotokozera a board chair kunena kuti anyamatawa ndokonzeka kuti akabwere ndi mamendulo, sikuti akangobwera chimanja-manja. Zonsezi zitheka, Your Excellency, chifukwa mwapasa ndaliso
kuwaitana kuti abwere kuno ku nyumba yanu ya chifumu zikusonyeza kunena kuti mukuwafunira zabwino, Your Excellency, anawa. Kuteko kulimbika kumene akakhale nako ndi chifukwa cha ndaliso kumene mwapasa Your Excellency. Amandinong'oneza anawa kunena kuti ku Malawi kuno fada ndiye mweyo. Wachinyamata wokonda za masewera anasindika kunena kuti Your Excellency bomaso ndilo mweri. Ine ndi mawu amenewa mozichepesa ndikupempheni olemekezeka a State President athu okondeka Dr. Razarus Makathe Chakwera, anyamatawa ndo omwe wanso ayankhuleni. Thank you very much. Honorable Chizim Kandawire, MP, Minister of Youth and Sports, and Mr. Isaac Atopola, Secretary for Youth and Sports, and all government officials here present. And let me also recognize the Board Chairperson, Malawi National Council of Sports, Dr. Zomwe Madisi, as well as the Chief Executive Officer, Dr. Henry Gamada. Chief of Staff and all State House officials here present, the Reverend Philip Temple, our officiating clergy, and there are so many others we may not have time to mention, but the board chairperson has all of those board members back there, and all of you, our esteemed guests, the athletes themselves, the sports persons themselves, representing Malawi as our ambassadors. You are most welcome. Takulandirani ndiye kaya muti chwe jani kodi. Muipatsa muroge muti jani. Malawi team? Chwe. Malawi team? Chwe. Ndakumvani tsopano. Welcome to Kamuzu Palace, or like I like to call it, the People's Palace. I count it a great honor to host you here today and express to you how proud we all are as a nation at your exploits and all the things you do in your various fields and disciplines to raise the flag of our nation. Congratulations. I'm very excited, very excited to see that for the first time ever, Malawi has assembled the biggest team to participate in the African Union Sports Council Region 5 Youth Games that will be held in Namibia, July 4th to 13th, 2025. They were supposed to have been held last year. That's why they call it 2024 in 2025. But that's your moment. Own it.
And most impressively, I see that the team comprises more female participants than male participants. Now that is a high standard that I want to see replicated at every level. So well done for setting the pace. You're real sports men and women ready to change things. And the same applies to your impressive inclusion of physically and mentally challenged athletes and officials to participate in the games, as well as the diversity of disciplines represented. I'm told a total of 14, and I enjoyed the parading of such disciplines here with the excitement that you exuded. I think it's safe to say that Malawi team is a winning team. Mpaka ufika wamanganje poimba kuti Malawi amakoma ndi kuwina. Munandipeza mtundu wonse. The performance of our national teams and athletes have been low in the last 20 years or so. And I made it my mission that in the 10 years of my presidency, we would ensure that this becomes a thing of the past. Whatever the factors were that have led to the poor performance of our teams, and I was part of that story, like the chair told you. And some of the things that we have actually introduced, we were talking about them at that time, but we couldn't have our way because there were other priorities. So whatever the factors were that have led to poor performance of our teams, the time has come for us to address them. And I assure you that you have my full support to make sure that this is done. And that is why my government introduced the Malawi Youth Games, from where this team has been derived. So I'm looking forward to a real celebration when you come back with them medals. So going forward, my government will continue to support the development and promotion of all sports disciplines in the country. It is for this reason that my government included sports development as one of the priority areas in the Malawi 2063 under Human Capital Development to ensure that sports is recognized and supported like any other development sectors in the country. My government will continue to invest in sports infrastructure development, capacity building of sports personnel, and implementation of national sports programs for the youth across the country. And I am determined to create more platforms for more youth to showcase their talent so that they may be selected for further development into national teams or club players. But government cannot develop sports alone. So you who are athletes have to do your part. I therefore encourage all of you in the country to apply yourself to your discipline and training in order to put Malawi on the map. Even for athletes of school-going age,
you who are professional should make sure that you reach out to them to inspire them to work hard in both sports and education, because sports will provide them with a career, while education will help them make good decisions for the rest of their lives. But the best contribution you can make is by setting a good example. And I wish you the very best in doing so at the Region 5 Games in Namibia. Bring back the trophies for Malawi. Ndiye nanikumbutsa masiku amakedzana when I was trying to be a field athlete. Machoka kuno pita kukamuzu stadium ukaona wa Blantyre ntaimeyo koma sontapita kusukulu kwina uyasero machana wa mpira ukanika mkungochita perfect zomaonera. Kama nkhozo kuzandi chifukwa chake chimene ndalekera koma nkhani yake simeneya. Ufika pena mpaka na ukaona ku China titatenga timu ya kuno ku Malawi ku Olympics. Ukafika pena simpitiliza koma ndiyamkuthokozani chifukwa lero ndimaona aliyense wa inu ngati champion. Ndipo ngati Malawi ali ndi future yakuti pa zinthu zina zimene wena samatiwerengera akhoza umati wapanso pa zimenezi muluchita inozi. Ungachepe osadzionera masodzi chepsha chifukwa zimene ananena chair zija nimazikonda unena, particularly when they treat you as an underdog. Don't believe it, because, let me say it again, it's not the dog in the fight, but the fight in the dog. And if the fight in the dog is strong enough, even the underdog becomes the winner. So be proud of yourselves and be proud of this nation. And we will celebrate with you when you come back. And I wish you God's best. God bless you all. Umaruga ona masota ona ndalama lichauko kuti komatachoka kutali. Nilekere pomwe pansangane angane. Ambuya kudalitseni nonse zikomo kwambiri. That was powerful, right? Thank you so much, Your Excellency, for blessing our athletes, for cheering our athletes, for celebrating our athletes. We say thank you so much. And of course, emphasizing much on your commitment in supporting and in investing in sports, and of course, in recognizing the sport as one great pillar also of development here in Malawi. We say thank you so much, Your Excellency. We don't take this for granted. Your Excellency, moving on with the program, after you have officially sent off with the address that you've just made, there is another activity
where you are to present the Malawi national flag to the representatives of the team Malawi. Now, let me invite Amana Ali Baba, a young girl who is presenting this flag to the Honorable Minister, and from Honorable Minister, the Honorable Minister is presenting the flag to you, Your Excellency, where you are going to present the flag to the representatives of the athletes, that's Pempo and Chris. Let me now request Your Excellency to stand and come forward up there, and the Honorable Minister. Chomwe chitika panchona kuti tsopano mmodzi mwa atsikana amenewa awatengatu mbendera imene akayiperekatu kwa president mwena Foster Maulidi potoka utsatira kwambiri zikamatera masera timu ikamachoka mdziko nopita kwina tafotokoza zona zanga maiso zimene zikungopereka chithunzithunzi kupereka mbendera imene kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi kuwauza kuti mbendera imene tanyamula ndi imeneyi, ndipo inu ndi amene muyinyamule mbendera imeneyi nkupereka kwa atsikana maso anyamata amene ayimirira osewera onse amene ndithu okwana 165. Mtsogoleri wa dziko lino ndi amene apange handover kapena kuti apereke mbendera imeneyi kwa atsikana amenewo kutsimikiza kuti mbendera iyi takupatsani, kayigwiriteni ntchito ndipo kayinyamuleni mmwamba. amene ndithu ndi mtsikana kutsogoloko ndi Pempho Dachi komanso nzake Chris Miri amene ndithu alandiretu mbendera imene yochokeratu kwa president, kuchokera kwa mtsikanaso amene akapereka kwa president mbendera imene monga amene afotokoza nzanga Foster Maulidi kuna kuti mbendera imeneyi ndi chitsimikizo kuna kuti akayimirira dziko la Malawi. Awa watonda asilikali awa akayimirira ndi dziko la Malawi kuti ifeyo tukamenyatu ifeyo kumene kumasero osiyanasiyana ndipo tikagonjetsa tikabwera ndi mamendulonso osiyanasiyana. Ndipo ndimene zili apa akupereka ndithu mbendera ja kwa anduna azamasewera Okezi Mkandawire, omwenso akupereka kwa president dziko lino Dr. Razarus Chakwera, omwe nawonso president aperekeno mbenderayi kwa amene tu akuyimirira anzawo manena za mtsikana chakalati uja ndi nzakeso amene wa volleyball kulandira ndithu mbendera imene anafotokozapo mmodzi mwa anyamata amene nacheza nawo kuti zimene zili mbali imodzi yolimbikitsa ubale pakati pa mayiko, kuchita cement kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko amuno mu Africa, tikakamba kuti ndi African Union Games. Yes, kwambiri ndi ma games akuno kwa Africa kulimbikitsa umodzi pakati pa mayiko mu Africa. Ndithu apa mbendera yosopano akuyitambasula kuonetsa makaka onsetu a mbendera ya dziko la Malawi kuti ife mbendera imene tikunyamuladi ndi magemu osiyanasiyana. Foster akamafika mdziko la Namibia kumene akupita atsikana ndi anyamata amenewo, mbendera imene akanyamule potsika pa airport komanso pamene azakhala akupanga perform ma games osiyanasiyana, mbendera yake ndi imeneyi. Tinaona ndithu chaka cha 2022 mayiko osiyanasiyana osadabwa ndi mbendera zawo. Mbendera zimene zija amalandira kuchoka kwa atsogoleri a mayiko amenewo, ndi imene anyamule osewera akuno ku Malawi ndi imene ali ndi molalo anyamata amene abwera kuno ndithu kudzatsanzikana ndi president kumayimba nyimbo akumakhala zambiri ndithu kuyamikira zomwe akachita kumene kupena kukonzekera ndithu mwa mtima onse ndithu kunyadira dziko lawo, dziko la Malawi. Ifetu Malawi ndi yemweyo ndiponso timene amanyadira dziko lathu ndi imene lili amati kwanu ndithu thengo malaka njoka. Ifeyo ndithu timene onyadira dziko lathu la Malawi, ngati kulemba masamba mchezo wa Facebook ati kulemba pati tidzilemba zonyadira dziko lathu la Malawi kuti Malawi ndi amene ndokomati the warm heart of Africa. Zona nzanga maiso ndipo timakhala tikukamba kuti kuno kwathu ku Malawi. Presenting us in Windhoek and Namibia. Your Excellency, next on the program are group photographs. There are about 6 or 7 in different sporting disciplines that we have being represented here in the room. Now, I'll be calling out them. They will be coming, being guided by the protocol team. We'll begin with the athletics. Malinga ndimene akufotokozera director of ceremonies chimwe kujaliwa apano ni nthawi yojambulitsa kamene kutolesa zithunzi president komanso ndi anyamata amene akukasera masewero osiyanasiyana amene wa ku Windhoek ku dziko la Namibia.
amakamba kuti alipo magulu kapena kuti mipikisano kapena kuti zosewerazo tinenjo makategorizi tinenjo ma sports disciplines amene alipo kwana 14 amene ali kumeneko okatserawa alipo kwana 165 pamodzi komanso ndi 37 amene ali ma officials awo amene akuyenda nawo limodzi palendo umenewo ndi mpikisano wachi namba 11 umenewo 11th edition komanso kumalawi kuno udachitikatu chaka cha 2022 kuyambira pa 4 mpaka namapita uko kumapeto cha December katikati ndithu komanso msonkhano umene umembezanso kuchitikaso mdziko la Mozambique koma amene anayankhula nduna ja uchizi Nkandawire nduna za masewera ati ayi unalephera kuchitika ku Mozambique amba kumeneko kunaitu zisankho zomwe zimachitika kumeneko mwezi umene unkati mpisa umene ukachitika kumeneko ndi ulendo uno wapitatu ku Namibia muzida wa Windhoek kumukaitikire tu masewero amenewa ndi nthawi ino ndi otoletsa zithunzi a president komanso achinyamata amenewa Zanga Foster zoona nthawi ya mtengo wapatali nthawi imene osewera amenewa adzayikumbukire chifukwa nthawi ngati imeneyi zimapereketsanso ndithu nyonga kapena kuti mphamvu kuwapatsa anyamata amenewa pamene akusewera azidziwa kuti kuno sikuti tangobwera tatumidwa ndi tate wa dziko ndi mtsogoleri wa dziko ndi bambo wathu ndi akamasewera chimenechi chimayenda mtima mwawo kuti komatu nkhale ndili kuno mmene ndimabwera kuno tidajambulitsa ndi mtsogoleri wa dziko lino si chinthu chapafupi mzanga mayeso ikapasa mtima wolimbika kuti watituma kuno ndi mtsogoleri wa dziko lino ndiye yayi ndi nthawi ya mtengo wapatali zithunzi zimenezizi kutsogolo kuno imadzakhalanso mbiri azimazaonetsana kuti ife tidanyamula mbendera ya Malawi ndipo mbendera imeneyi tidayilandira ndipo tsiku lake lidzakhala ngati lero mbiri imene idzakhalapo mzanga mayeso kuti akamati mmera mpoyamba zikuphezera zimenezi kuti masewero aja osiyanasiyana amachokera imene pakuti dziko lizichita bwino ndizoona tikamakamba kuti china chilichonse chimafunika ndithu kukonzekera amati kulephera kukonzekera ndi kukonzekera kulephera ndiye ngati dziko tikuyenera kuti mipikisano ngati imeneyi komanso anazakambapo ndithu Malawi National Council of Sports komanso anduna amene kuti boma lili ndi chidwi kwambiri chotukula masewero osiyanasiyana kuyambira pansi kuyambira pansi si masewero okhawa amene dziko lino limachititsa pali masewero ngati chamati school games kumbukira bwino nali ndi timu ngati ya Salima Secondary School imene idachita bwino kwambiri kudzera masewero a nsukulu zosiyanasiyana ndi zimenezi ndithu ndi chitsimikizo chona kuti tikayika maziko abwino wa osewera athu kutsogolo kuno tizabereka zipatso tikaona ntchito zomangamanga zimachitika mdziko muno nduna umene wa za masewero nzofunika bwanji zimene boma likukhazikitsa kwambiri aonapo president amakamba za mastadium maboma amu kuzomba anakambapo kunchewa kuti atazopana posati akakhala kutsekulira taona kumwanza sonakoso yasongola kwambiri tikaona ku Mzimba kumene kundetu kuliso chistadium chachikulu kwambiri chimene chikumangidwanso kumeneko zofunika bwanji zimenezi pa ntchito yokweza masewero mdziko muno ngati boma mayika mtima pa zimenezi tikangotchula kuti masewero choyambirira chimene chimenera kuti chibwere kumtima kwathu kapena kuti maganizo mwathu kuti masewero amachitikira kuti ndi mabwalo azamasewero ndi chinthu chofunikira kwambiri nchifukwa chake unduna umene wazamasewero boma la Dr. Razarus Chakwera achilimika kwambiri pa nkhani imeneyi watchulapo ndithu mabwalo angapo amene akhala kuchitira masewero amenewa komanso ena ndena kutsekulidwa Zomba ikukhale kuyamba Nchewu komanso taonanso bungweso la famu nalonso kunsanje nawonso ndithu angakhalenso chigawo chakumpoto kuchakuluwinga kusonyeza kuti padakali pano pa dziko la Malawi lachilimika kwambiri layamba kuzindikira mndodo likuzindikira zakufunika kukhala ndi maziko abwino ngati tikufuna kuti masewero athu osiyanasiyana mdziko muno apite patsogolo ndi mabwalo nzanga ndiofunika kwambiri chifukwa padakali pano chidwi chachikulu chilipo kukhazikitsa kuti kumanga mabwalo amene ndi tolankhani wathu Foster Maulidi amene ndi naye kuno Foster Maulidi amene ndi naye kuno ndithu ku Kamuzu Palace mumzinda wa Lilongwe mwatu president akutsanzikana ndi achinyamata amene akachite masewero osiyanasiyana Foster Maulidi sali yekha kuno tolankhani za masewero maso ndi Beatrice Mwape zitukuko ntchito za masewero mdziko muno nzothanza bwanji ndi mwambo amene uchitika tsiku lero kuno dziko la Malawi achinyamata akalimira kunja zonadi kwakukulu chimene chimachitika ndi nkhani za masewero kuti achite bwino achinyamata amene amayeneka kuti akhale ndi malo abwino amene akuchitira timati ma practice mchengerezi ndiye kukhala ndi malo abwino amene ali kuwathandiza achinyamata amene wawa kuchita ma practice awo zimakhala zothandiza kwambiri tinamvanso mu kuyankhula kwa president kuti ndiodzipereka kuti aonetsetse kuti pali malo ngati amene wawa monga mukudziwa pamakhala malo ngati osewelera volleyball
opangira masewera osambira taona ku Griffin sayenda kuja kunakonzedwa malo ngati amene aja kukonza ndithu kuti ndithu anyamata amene akamati akapikisana nawo pa mipikisano imeneyi akhale kuti akonzekera mokwanira chifukwa mipikisano kuti makhala kuti ikubweretsa pamodzi mayiko ambirimbiri onse aja osamakhala akonzekera kwawo ndengati kunoko mwina alibe zipangizo zoziwathandizire kukonzanso luso lawo limene licha pamenepo akakanika kuti imirira kapena kuti chititsa kuti dziko lino likhale pamapo amalawi adzita kunyadira kuti nafenso tili ndi achinyamata amene akutha kuti imirira mabwino ndithu nde izizi zimathandizira kuti akapita kumene kuja akachite masewera aja ndi mtima onse mokuti apeza masikiro oyenera chifukwa komwe amaphunzirira malo aja ndi kwabwino chifukwa malo amene amakachitira masewera amene amakhala kuti ndi apamwamba ngati kunoko sakusewelera malo apamwamba akakafika amene zikakhala chilendo kuti kodi ndi chani ndikuchiona pano pamene akakhala nazo kunoko kuti zinthu zija malo abwino ajali nawo oyesera masewera osambira othamangira omenyera volleyball sizikakhala ya chilendo monga tikudziwa nthawi zina zimakhala zokuvuta munthu kuti panga akudabwa akuzida zikukhala za chilendo kuti kodi ndedzimatani so akakhala nazo kuti zikunoko ziliko ndithu mama infrastructure ngati amene walipo ndizothandiza kwambiri kuti kokonso akati ndithu ndi zinthu zoyenera achinyamata amene waso akamasiwa amene zimakhala kuti zimene zikuwatetezera ku zinthu zina zosiyanasiyana zimene zikhoza kuwakhudza so kumene kuchaso khala ndi malo abwino kuwapatsa chidwi kuti adzitha kupitapita ndipite ndikasewera ndipite kukasewera zosakhala bwino kuti mwina afuna ukayeserera masewera othamanga akathamanga panjenga wandisangalatsa kwambiri Beatrice fo wakambapo china iona kuti achinyamata amenewa amapewa zinthu zosiyanasiyana kwambiri zikungopewa ithunzisiyona kuti zimene zochitika pa achinyamata amenewa zikuwathandiza kupewa kapena kuphunzitsa zinthu zosiyanasiyana tikaona wakalati uja makamba self defense wakamba kuti masewera amenewa ena amapewa njichita nchidola kuika kwambiri tatsindika amenewa masewera amenewa amathandizira achinyamatawa masiku ano kuchitika zinthu zambiri zimene zikhuza achinyamata ndi akamakhala kuti ali ndi mwayi onena kuti akhoza kumakasewera ziwapatsa mwayi onena kuti wani akhale ndi china choti achite kupatula sukulu apeze mwayi onena kuti mwinaso kupatula sukuluyo chikhoza kuwathandiza pamoyo wawo kupita mtsogolo kumbali ya ngati akati mwafotokoza apa pochitika nkhanza zosiyanasiyana zoti atsikana kukumana nazo ndichoncho ndithu so akakhala kuti kumenya kiki kugwetsa uko ndeti munthu adziteteza akatero akupita ali bwino ali otetezeka ndi zimakhala zikuwathandizira kwa amuthandiza msanga chifukwa ukhani mphamvu zoti akhoza kunkankha munthu amene uja kuti asampange chipongwe ndeni zoti zolimbikitsa kwambiri enda tikaonesesanso pala atsikana ambiri zikutanthauza unena kuti atsikana amene wawa ali ndi mwayi akupatsidwa mwayi ndithu okwanira unena kuti bwerana anayamikiranso apresident kuyankhula kwawo zimene apresident amachita kuwayika amayi maudindo osiyanasiyana ndizoona chifukwa nena kuti zimene zikuyeneka kuti zizichitika ndithu m'magawo ena aliwonse amene ali ofunika kuti kuthandizira makamaka ku dziko linoli afotokoza unena kuti zochititsa chidwi kuti atsikana tikuona kuti ndi ambiri zimene zili zinthu zabwino mbuyo munthu kudziwa atsikana makhala kusalidwa pakakhala masewera ena mungoti okay anyamata okhazi chimodzimodzi zakati tikukambasi kukambasa kalati munthu amangoganiza kuti ndi nyamata yekha amene akhoza panga kalati koma tikuona kuti ndi atsikana omwe akukhala patsogolo ndithu kupanga nawo masewera ngati amenewa ndi zinthu zopindulitsa kwambiri makamaka poonetsetsa kuti achinyamata amene ali panopawa timati achinyamata mtsogolo la mawa komano izizinso zimathandiza inde kukhwima ndi m'maganizo momwe kuti okay ndipange chani kofa maphunziro awo amakhala akuyang'ananso si mbali ya thupi lokha yayi koma makhwimidwe ndi maganizo pa ground pachi akhwime m'maganizo ndithu kuti akhale anyamata ozindikira okhala ndi chidwi okay ndithandiza bwanji magawa amati kusolva mavuto eti amatha kuthandiza kusolva mavuto kudzera m'masewero ngati amene wawa ndi masewero kuti ndi zinthu zofunika kwambiri kuti tikwalimbikitsa anyamatawa kuti apite kumeneko akapikisane nawo komanso kaganizidwe thupiri zambiri zosintha adzikhala olimba zandisangalatsa kwambiri mapointi angapo amene wakamba Beatrice Mwape kale kalero ana amati akamasewera masewero osiyanasiyana
unali kuwaletsa iya usapange zimenezo uchola mwendo komano panopa dziko lidasintha lichatuka za kusintha kaganizidwe panopa makolo akulimbikitsa wana kumapanga komanso kumapanga support zioneka kuti ngati dziko la Malawi tikupita patsogolo komanso akamba mbali ina kuti zimatha kutheka sikuti munthu umachita bwino ni sukuluyo zimatha kutheka kuti muna mbali na sukulu inde wachita koma ngakhale maphunziro linawo koma kwachita bwino kwambiri kudzera pa masewero ndi zitsanzo pa dziko lonse lapansi ina Cristiano Ronaldo akina Messi sikuti kusukulu sanapite ina Rooney acha sikuti kusukulu sanapite anapita ndithu koma chimene chidawanyamula kwaika pa mapu ndi masewerowa ndiye ngati dziko la Malawi tikuyenanso kumazindikira zimenezi tikukamba za ina Tabitha Chawinga panopa ndi mamodel ndi anthu amene oti ngati dziko limayang'anira dziko lonse lapansi just imagine anthu kaita Tabitha Chawinga acha amapita ku Europe kumene chakukapanga konka kumakatenga ma golden boot kumene kumakha player of the tournament temu Chawinga aina madina osiyana boxing we talking of Isaac Chilemba anapanga zinthu nazo kuti dziko lonse pamapo masewero nde panopa ngati dziko kaganizidwe tasintha zikhandi ntimoti what others can do I can do better yeta amene president awalimbikitsamo apita ntima ntolimba kuti ndikapanga chakuti ine kuti ndikuyimira dziko la Malawi siyoncho kwambiri ngakhalenso mkuyankhula kwawo president dziko lino awalimbikitsanso kuti ayi mukamapita kumeneko chonde musadziyang'anire pansi pita ndi mtima odzikhulupirira musachite mantha ina aliwonse inu muli ndi kuthekera akuti kayipatseni moto kumeneko on your moment chifukwa ndili kuno chifukwa chani komanso theme ya chaka chinochi on your moment ndi uthenga wamphamvu kwambiri kuti iweyo ngati pawekha aliyense nthawi yako imeneyi igwiritse ntchito ndi aliyense apite kumeneko everybody is going there to warn his whenever theme imene yet ndinaiva ndithu kwambiri kuti mkungu alimbikitsa chinyamatawa kuti ndi nthawi yanu igwiritseni ntchito anafoto kuzaso anyamatawa kuti tikapita tikayonesetsa kuti talimilira dziko la Malawi bwino posunga chikhalidwe chimene chimayeneka kukhalako makamaka kuzamasewero komanso dziko lino kuti akathe kulinyandisa mzochitika zawo ndithu ndi munthu umene uli wabwino owalimbikitsa chinyamatawa kuti akamakathamanga zikana kuti ndili pano chifukwa ndipo ndikuyeneka kukwanitsa izi kuti ndipange dziko langa likhale lonyadira kuti munthu umene utogwira soko ina lese mdziko muno ndi choncho aliyense akuyeneka kumakhala ndi mtima onena kuti ndi nthawi yanga inoyo ngati wapasidwa chinthu kuti upange chipange kuti ndikuyeneka kupanga ndipo ndikwanitse izizi ndipo pamapeto pake ine ndemwe ndikhale usangalala komanso ngati agwirira ntchito magawo osiyanasiyana kandi kuntchito kandi pena paliponse zipindule ndithu akamati agwira ntchito ija nkumaona kuti ndapanga izi ndine kumakhala munthu onyadira theme jomafuna Clemens Foster ochitira bwino kwambiri kuti ubiti onkanga kuti walowa maganizo manga kuti zimene sikuti zikuthera pa osewera okha zimene ndithu zikuyimirira tonse a Malawi ngati wapasidwa ntchito ngati wakhulupirira kuti ukhoza kupanga ichi ndiye kuti amene akukhulupirirawo akudalira ndiye iweyo nthawi imeneyo uonetse kuti iweyo uli ndi kuthekera on that moment uchite ntchitoyo ndi mtima wako wonse ngati kuti ntchito ija mwina ukuyigwira komaliza chimene yocho chimene chikhoza kuthandiza kuti pena paliponse nthawi yosiyirana zinthu idatha kulibe zoti ayi opanga ichi ndachikhadzula ayi ife simbali yathu ayi aliyense ali ndi udindo otengapo gawo anagunda sombali imene mtsogoleri wa dziko lino kuti ntchito yotukula masewerowa sikuti tizingoyang'ana boma lokha yayi anthu tonse ngati dziko tili ndi kuthekera kuthandizana pamodzi pang'ono wina pang'ono tonse tili ndi kuthekera nzosadabwitsa kuti nkabala kali panopa tikuona ndithu ngakhale anthu paokha akutenganso mbali kutukula timakamba za mastadium padakali panopa tikuona mastadium anthu kwambiri kuli obredimba kunchinji anthu akuchita ndithu zimenezi ndiye komanso kunchinji kundithu nde zinthu zikuchitika kumeneko ndiye tikupeza kuti anthu aonapo kuti aliyense should own the moment. Yes. Ndiye mutu wa ulendo mene wa Region 5 Games 11th edition. If it dachira pa mutu nazoti igniting the African dream. Loto watu tidacheza moto udi masompenya amaiko amafrika apite patsogolo. Loto la Afrika kulia tsanso kuti wale kuti Afrika maloto watu asafere mu mdima ayi. Apa president titu akujambulitsabe ndi ma disciplines osiyana-siyana kapita kuti ochita masewero osiyana-siyana kutowesa zithunzi nda president anyamatawa mmene achezana wambiri amafotokoza kuti ili ndi okondwa kwambiri kuti akumana nda president adayasa kumane nawo adayena anayasa daone koma lero ndithu achita mwayi ali mmodzi
akujambulitsa nawo president ndiye Foster unayankhulapo mbali ya magule amene anaonetsa achinyamata amenewa mwina nakudula nthawi imeneyi Foster kwambiri unandifunsa kuti kodi amenewa siosewera omwewa neni mati ndi osewera omwewa tisayiwale kuti chaka cha 2022 mayiko onse amene amabwera kuno masewera asanayambe kuchitika amakhala ndithu timati game villages kumene atsikana komanso anyamata amenewa amakagona kukakhala kumakacheza ndi pa nthawi imene akudikira kuti akalowe ground adzitani ndi kumakhala zosangalatsa zosiyanasiyana zimene zimapangitsa kuti anthu aja osewera aja azilimbikitsana kuonetsana kuti kodi ife ku Malawi tili ndi mkanda ku Malawi tili ndi manganje tinaona manganje pano atsikana ndi anyamata kuvina bwino kwambiri kuti kodi sikuti mangokonzekera za ground mokheti ndiye kuvina ndi kutemba pa manganje amatembenukirana iwe ndene timangogwedezera moto pano kuti kumatango tipatsa mwayi kuti tilowe mmenemo tikhoza kuonesa ndithu ndiye ndizosangalatsa kwambiri ndakambanso kuti cholinga cha masewero amene wawa sikuti ndikuango onetsa luso kapena kuti kulimbikitsa chinyamata ku luso lokhalira la masewero ayi komanso kugawa na chikhalidwe cha mu Africa chifukwa kumakhala mauso osiyanasiyana kumakhala zathu oyimba ndakatulo magule ndi amakhala ndithu osewerawa akuwuzana zochita ena akaphunzira kune kuti kodi anzathu tikhoza kuwasiya gule wamanganje ku Namibia apa tsopano president kujambulitsa ndi ma officials kapena kuti akuluakulu osiyanasiyana amene ndithu akutsogolera anyamata amenewa komanso ena ndi mamembala a komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za masewero mdziko muno amene ndithu ali kujambulitsa ndi president tsopano amene programu iyi ndithu ikupitanso kumapeto. Programs with different sports disciplines, and the board members and staff. Apa ndithu president kugwirana chanza ndi mamembala a komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za masewero mdziko muno atamalizanso totsa nawo chithunzi akuluakulu amenewa ndithu ndi momwe ndithu zilili tsiku lake limene ndithu mwambo umene akudzika kuti send off ceremony of team Malawi to the 11th edition of the African Union Sports Council Region 5 Games umene ndithu ndi mpikisano wa maiko amuno mu Africa pansi pa bungwe la AU achinyamata a under 20 kupita ndithu kumeneko kamenya kapanga kuti masewero osiyanasiyana judo, karate, tennis, volleyball, basketball zilipo zokwana 14 pamene programu kumapeto apa kumapeto kundithu timveso President atipatsa ma 50,000 kwacha aliyese kukuwa kwamene kusangala achinyamata ameneko director of ceremonies achimwemwe kujaliwa angolengeza kuti president apatsa osewera wina aliyese ndalama yokwana 50,000 kwacha kuti adzikonzekera tu ulendo wawo umenewo kuti ayi aone momwe angayendere angowadalitsa president. Foster mayeso iwe ndine takhalako wana ndipo takhala ndi makolo athu. Kholo lathu limati likatipatsa china chake chimakhala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri zimatilimbikitsa mwina gawire imakhala nkhani ya mkalaso ukakhala kuti wachita bwino kwambiri amakulimbikitsa ndi kenake ndipo umalimbikira kuti koma ulendo umene ndikupita ndizachitanso kwambiri kuti adzatipasenso zoposa pamene ndipo mtsogoleri wa dziko lino anakamba kuti mukamabwera kumene mukupitako tidzachezanso ndiye zimene ziwalimbikitsa kuti ngati apa achita chonchi kutsogolo kuno ndikuti tikabwera ndi magolide kumeneko ayi ndithu mtsogoleri wa dziko lino adzachita kwakukulu. mukutitsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema ameneyu wa MBC kuno kukamusi Paris mu mzinda wa Lilongwe achinyamata kusangalala kumeneko. Thank you.
chwe. Team Malawi chwe. Thank you very much. Ndichisangalalo ndithu chimene cholemekezeka President. Tichite kuletsetsa pamenepa. Tichita kuletsetsa kuti yadikira ndikaye tsopano. Chifukwa kumanda kuletsetsa titofika 6 o'clock kupanga izi. Your Excellency, this marks the end of the program that was set this morning to see you send off the Team Malawi to the 11th edition of the African Union Sports Council Region 5 Youth Games in Windhoek, Namibia. We say thank you very much for that powerful statement that you've made, this send-off, to say you are there and you're supporting these great champions that we have in here, and they are going out there with your support, your full support, and they are coming back with the medals. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, now let me invite you to stand and lead us into our national anthem. Nyimbo ya mtundu watu kumalizanso tu kwa mwambo umene wa send off ya chinyamata amene wati Team Malawi yomwe ndikachita nawo masero osiyanasiyana achi namba 11 African Union Sports Regional 5 kuvindu kundziko la Namibia. Apa president kutsanzikana nawo achinyamata amenewa ndithu nawonso kuti Team Malawi anyamataso kubweza mawu awo ndithu mosangalala kwambiri kumaliza ndithu kwa mwambo umenewu ndithu kutsanzikana nawo pena amapatsa mawu walimbikitsa anyamata amenewa. Nde inenso
malo mwa anzanga onse omwe nali nawo kuno Camus Palace mu mzinda wa Lilongwe. Ayi tithokoze famina pamenepo pa MBC Radio 1 komanso pakanema ameneyo wa MBC. Nandine Mayeso Chikhadzula tilandiyeni kukwacha komanso kuchiri mu mzinda wa Blantyre. You know Antoni Makonsolo